สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะก็พบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการ Art and Culture Talk จัดโดยสำนักบริหารศิลปวัฒนธรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็วันนี้เราก็จะมีแขกผู้มีเกียรติท่านหนึ่งที่จะมาพูดคุยกันกับเราในวันนี้คืออาจารย์ Thomas Schüle มาจาก Liceo Conservatory of Music Theater and Dance จาก Liceo de Cagayan University ประเทศฟิลิปปินส์นะคะก็อาจารย์ก็จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับในเรื่องของmusic business อะไรต่างๆว่ามีความสำคัญยังไงแล้วก็ถ้ามีความสนใจที่จะเข้าไปในสาย music business เนี้ยก็จะได้ต้องทำอะไรบ้างก็จะพยายามแปลเป็นภาษาไทยให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะถ้าบอกพลาดพลั้งประการใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะว่าหยุดแปลหน่อยอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้ายังไงก็รบกวนช่วยแชร์ช่วยกดไลค์กันด้วยนะคะก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเชิญอาจารย์ทอมัสขึ้นมาเลยอาจารย์ทอมัส Hi Thomas Hi Jody good to see you Hi thanks for being here with us tonight Yeah it's a pleasure for me looking forward Well thank you you're in Germany right so this is 1:30 in the afternoon Yes True and there is snow outside it's freezing cold Is it It's kind of warm here in Bangkok now. Yeah, I believe so. ก็อาจารย์โทมัสตอนนี้ก็อยู่ที่เยอรมันนะคะก็ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วทางนี้ก็บอกว่าหนาวมากหิมะตกกันใหญ่เลยก็yeah how can you tell us a little bit about yourself? Yeah, I was born in Germany and at the times when I graduated university, there was not yet a computer and not yet a cell phone in this world. Imagine now people might think that guy is that old. Yeah. I'm not saying that. Yeah. So I was studying at university in musicology as a major. And I mastered in musicology. So that is in Germany a 6 years university studies. Graduated with a Master of Arts in 1986. So at that time, as I said, my graduation thesis was typed on old typing machines as there was not yet a computer. But just started at these years, in the second half of the 80s. The first personal computers appeared. Yeah. Okay. อาจารย์ก็เกิดเป็นคนเยอรมันนะคะแล้วก็เกิดตอนสมัยที่เรียนอยู่เนี่ยก็เรียนปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโททางmusicology แล้วก็จบมาเป็น Master of Arts แล้วก็สมัยนั้นยังไม่มีคอมพิวเตอร์กันเลยนะคะวิทยานิพนธ์อะไรเงี้ยยังต้องพิมพ์บนเครื่องพิมพ์ดีดอยู่ I don't remember how typing machine feel like it's been a while It's been a while and how did you get into music business because your major was on musicology I first have to say at that time in 1986 when I graduated musicology there was all over Europe not yet possible to study something like arts management at a university that just came up in the second half of the 80s just like 1986 87 or 88 in these years they are the first universities to offer arts management as a course, as a full-time course, was in Vienna, Austria, and the second one was in Hamburg, Germany. So once I graduated musicology, I did, and even somebody would like to work in the field of music management or music business. There was no such study available worldwide at that time.
Let me jump in and translate real quick ก็ถามอาจารย์นะคะว่าอาจารย์จบทำ musicology มาแล้วก็มาทำเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการด้านดนตรีได้ยังไงอาจารย์ก็บอกว่าสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีเรื่องของการเรียนวิชาเอกเป็นเรื่องของการจัดการทางศิลปะแล้วก็ดนตรีพวกนี้ก็จะมีสอนอยู่ที่แค่แบบที่เวียนนาประเทศออสเตรียแล้วก็ฮัมบูร์กที่เยอรมันเท่านั้นอันนี้ประมาณเป็นปีแบบปี1986-87อะไรประมาณนี้ Yeah, go ahead please. But asking me how did I get into it, it was I was much interested in to learn about musicology very deep as a major, but during studies I find out those people are a bit lonely people because they are study surrounded by meters of books, and I'm my personality seemed to be more communicative. I need people around me, and I need to travel also, and not I'm not the lonely sheep in my house to write kilometers of essays and scientific works. So having said this, at the same time as a student I had the opportunity to be a student assistant of the local cultural office which organized concerts, and as such as came there were some managers coming with their artists, and I start to adore those managers who after the concert during the beer telling like, oh, tomorrow I have one of my singers is in Metropolitan Opera, and then I'm flying to this and that concert hall, and then and I thought that kind of job might fit better to me than to be the lonely scientist in my room. Okay, let me translate ก็อาจารย์ตอนที่เรียน musicology นะคะก็แบบเป็นดนตรีวิทยาตอนนั้นก็เรียนแบบลึกมากเลยแล้วก็เข้มข้นมากแล้วก็ทีนี้อาจารย์ก็จะต้องบอกว่ากองหนังสือสูงตั้งเป็นแบบเป็นต้องมานั่งเขียนเปเปอร์ต้องอะไรแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเรียน musicology เนี่ยค่อนข้างเหงาเพราะว่าจะต้องอยู่คนเดียวอยู่กับพวกแบบงานเอกสารสืบค้นทางเอกสารอะไรแบบนี้แล้วก็อาจารย์รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากันกับบุคลิกของท่านซึ่งเป็นคนชอบสื่อสารชอบพูดคุยกับคนชอบมีผู้คนแวดล้อมอะไรอย่างนี้แล้วก็มีโอกาสได้ฝึกงานเกี่ยวกับในองค์กรทางวัฒนธรรมซึ่งมีจัดคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้แล้วเขารู้สึกว่ามันเท่มากเลยนะที่แบบคนเขาพูดกันหลังงานหลังจากเลิกงานอะไรแบบนี้เดี๋ยวจะมีนักร้องจากMetropolitan Opera มานู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันเท่มากเลยมันน่าสนุกมากเลย Yes, go ahead. Yeah, so I learned this business, what you say, learning by doing. I didn't have the chance to study it. I was already in business, but the chance was quite good as a master of musicology to go into music business, as there is no specialized education on it. So all of those people who managed somehow music were people like me who had studied something different. They were music teachers or musicologists or other kind of practical performing artists. Yeah. ก็สมัยก่อนนั้นเนื่องจากที่ว่ามันยังไม่มีเรียนเป็นวิชาเอกก็คนส่วนใหญ่ที่ทำงานอยู่ทางด้านการบริหารจัดการดนตรีพวกนี้ก็มักจะเรียนจบจากดนตรีในสายอื่นมาอย่างอาจารย์จบทำ musicology แล้วก็มีพวกแบบมีครูดนตรีมีพวกที่เรียนจบมาทางการแสดงอะไรพวกนี้มาเข้ามาทำงานสายนี้ด้วยก็มี Yes. Yeah, and so I went through 35 years of music management career and did projects worldwide. Easy to find on my webpage schüle.weebly.com. You will find my website with all my biodata in that one. Yeah, it's on the screen. Yes. อาจารย์ก็ถือว่า
ถือว่าเริ่มทำจากการปฏิบัติลงมือทำจริงเลยเพราะว่าอย่างที่ว่าเมื่อก่อนนี้ยังไม่มีเรียนทางสายนี้เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็คือมีประสบการณ์35 ปีในเรื่องของการจัดการบริหารจัดการด้านดนตรีก็ถ้าอยากสนใจในเรื่องของว่าทำอะไรมาบ้างนะคะประวัติก็เพิ่มเติมก็ดูในเว็บไซต์ตามด้านล่างนี้ค่ะด้านล่างนี้ Okay, go ahead, please. No, wrong way. Wrong way. Yeah, so I don't want to get into that as everyone can read. It's I'm looking back to 35 years of several highlights, and one of them for sure is a huge open air concert with Sir Elton John in a soccer stadium in Germany. That was in 2003. There is I think Dee has a picture for that. Yeah. Yeah, that one. Wow. Sir Elton John ที่ผ่านมาก็คือว่าที่ทำงานมาที่ประทับใจมากๆก็จะมีงานนี้ค่ะที่เป็นการแสดงสดของ Sir Elton John ที่ไปเล่นที่ดัมสตัดที่เยอรมันก็อาจารย์ก็เป็นคนดูแล Can you tell us a little bit about that particular event? Yes, that was there were about finally 15 to 16,000 visitors in the soccer stadium, and we had to cover the grass where usually the soccer players play football. We had to cover that, and we put 10,000 chairs on it, and build an extra infrastructure in the soccer stadium, such as staging and everything. So that concert was quite interesting. Can I tell you a little story about that? The day before the concert, and I was sitting preparing with the manager of Sir Elton John. He was sitting next to me, and we get a call from the front gate, and they said, Elton John is here. He's arriving with his limousine and bodyguards and everything. We let him into the stadium area, and I told to the manager next to me, you told me he's coming tomorrow by helicopter. So how is possible he is today by limousine? And then the manager told me, there is no Elton John coming today. That is not true. So finally, it was a double of Sir Elton John, perfect-looking double, who was accompanied by a famous television station, and they pretended to visit the stadium. And that's what was quite interesting. ก็งานที่จัดอันนี้ก็คือว่าจะเป็นจัดในสนามฟุตบอลนะคะก็มีคนเข้ามามีคนดูประมาณ 15,000 16,000 คนก็จะต้องเอาวัสดุไปปิดที่บนหญ้าที่เขาเตะบอลกันแล้วก็เอาเก้าอี้ไปเรียงประมาณ 10,000 ตัวอะไรแบบนี้แล้วก็สร้างเวทีสร้างโครงสร้างอะไรต่างๆสำหรับงานนี้แล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังว่าก็วันก่อนที่จะถึงวันแสดงเนี่ยเขาก็นั่งอยู่ด้วยกันกับผู้จัดการของเอลตันจอห์นแล้วก็มีคนมาบอกว่าเอลตันจอห์นมาเนี่ยอยู่ตรงประตูเนี่ยแล้วก็มาแบบมาลิมูซีนแบบขบวนมาเป็นขบวนเลยแบบนี้แล้วเขาก็ถามผู้จัดการบอกว่าอ้าวไหนว่าเอลตันจอห์นจะมาพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอว่าจะมาเฮลิคอปเตอร์อะไรแบบนี้แล้วก็ผู้จัดการก็บอกว่าไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นคล้ายๆกับแบบเป็นคนแบบแต่งตัวมาเรียนแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาบอกมานักข่าวมาถ่ายรูปอะไรอย่างงี้เฉยๆก็ไม่ใช่ตัวจริงมานะคะ That was it was an interesting story. So he did come on a helicopter, right? Yeah, he came one day later. There's another story. Just right before the concert, the management told us one day before that Sir Elton John need a massage in his room before the concert, and if we can find someone doing that, of course in our city we have people who are professionals, but then the manager said
it should be a gay massage. Ooh. Oh, and then I was thinking, how can we go downtown, ask people, are you gay? No, to massage. So at the end of the day, we were also successfully solving that request. And Sir Elton John was playing for 3 hours, really wonderful, all his hits, and he was very, very, very happy. All we don't want to know in detail what happened in his room before. ก็มีเรื่องเล่าต่ออีกนิดนึงก็คือว่าตอนก่อนจะแสดงแล้วเนี่ยก็เอลตันจอห์นก็เกิดอยากจะแบบนวดอะไรอย่างงี้ขึ้นมาก็ต้องไปหาหมอนวดกันก็บอกว่าต้องเข้าไปในเมืองอะไรแบบนี้ไปหาคนมาช่วยนวดนะคะก็นวดไปก็รู้สึกว่าก็เล่นคอนเสิร์ตได้ดีก็เล่นแบบ3ชั่วโมงยาวๆกันไปyeah, so is there any event that you also organized? There must have been, right? So is there anything else that you were impressed? I would say the most memorable experience is not that Elton John concert. It is participation of a choir from North Korea in the World Choir Games 2004 in Bremen in Germany. So at that time, North Korea. At that time, we had already many choirs from South Korea participating in our events. And one day I came up with the idea, why not to try to get choir from North Korea? At the beginning, that was not really had not really chances, but I did what I call the small diplomacy. So I was talking to the Ministry of Foreign Affairs in Germany. We have in Berlin, in the capital of Berlin, we have 2 embassies, one from North Korea and another one from South Korea. So I make an appointment in the North Korean embassy, and to make the long story short, several times I went there talking to the ambassador. Finally, the ambassador invited me to come to North Korea, to Pyongyang, to talk to the highest politicians there about that idea. So there was a day I was flying to Beijing, and from Beijing with the world's worst airlines, which is called Koryo Airline, the North Korean airline. I was flying to Pyongyang, to the capital. I spent 1 week there talking to politicians and yes, and at the end of the day, one choir from North Korea took part in the World Choir Games 2004 in Germany, and that was politically highly interested, and it was in the main news both in South Korea and in Germany, because there were pictures like North and South Korean choirs singing together old Korean folk songs and walking with both flags, walking next to each other, and that was a very touching moment to see how the ordinary people have no problem. It's the big politics that make the problem, but the Koreans North and South take Germany as a good example of reunification, and with this result, maybe I could contribute a little brick to make the world a little better. So it makes a good feeling. And I was deeply touched, and many people crying to see North and South Koreans enjoy music and choir music
as one. Yeah, let me translate this. ก็ถามถึงประสบการณ์ที่อาจารย์เขาประทับใจที่สุดนะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าไม่ใช่เอลตันจอห์นแต่เป็นการแข่งขัน World Choir Game ปี 2004 ที่เยอรมันซึ่ง World Choir Game ก็เป็นจัดโดยบริษัท Interculture นะคะเขาก็จัดแข่งเนี้ยทั่วโลกแล้วก็จะมีทุกๆ2 ปีก็จะมีงานใหญ่ชื่อเรียกว่า World Choir Game ก็ตอนนั้นอาจารย์ก็ไปติดต่อก็มีวงจากเกาหลีใต้มาสมัครซึ่งก็เป็นปกติซึ่งเกาหลีใต้เขาร้องคอรัสกันเยอะมากแล้วก็อาจารย์ก็เลยบอกว่าลองไปเชิญเกาหลีเหนือดูดีกว่าเพราะว่าในเบอร์ลินเนี่ยมีทั้งสถานทูตของเกาหลีเหนือแล้วก็เกาหลีใต้อาจารย์ก็ไปสถานทูตเกาหลีเหนือจะไปเชิญเขามาร้องเพลงก็ไปคุยกับทูตไปทุกวันเป็นอาทิตย์แล้วก็ในที่สุดท่านทูตก็บอกว่างั้นก็ไปคุยที่เปียงยางแล้วกันก็เลยให้อาจารย์ขึ้นเครื่องบินเป็นสายการบินไปต่อที่จีนแล้วก็ไปที่เปียงยางก็ไปคุยกับนักการเมืองที่นั่นแล้วก็สรุปว่าก็ไปคุยทั้งวันเลยแล้วก็สรุปว่าก็จะมีวงจากเกาหลีเหนือวงนึงเนี่ยมาร้องในงาน World Choir Game ปี 2004 ก็ที่พอถึงในงานแล้วเนี่ยก็วงทั้งเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็เจอกันแล้วเขาก็ร้องเพลงด้วยกันร้องเพลงพื้นเมืองร่วมกันแล้วก็จะเห็นว่าแบบว่าธงเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้คือแบบถือคู่กันมาเลยซึ่งเล่าแล้วก็ขนลุก I got goosebumps telling this story for you ซึ่งมันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเกาหลีเขาอะไม่มีอะไรกันทุกคนก็ยังเป็นชาติเดียวกันยังเป็นพี่น้องกันอยู่แต่ว่าถูกแบ่งแยกโดยพวกเรื่องของทางการเมืองแบบนี้แล้วก็มันก็แสดงให้เห็นว่าดนตรีเนี่ยสามารถพาคนเข้ามาเป็นร่วมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้จริงๆอีกครั้งหนึ่งซึ่งอาจารย์ก็คิดว่าก็น่าจะเป็นสิ่งที่อาจารย์ทำเป็นความดีความงามทำเพื่อมนุษยชาติก็ครั้งหนึ่ง Yeah, and Dee sent me a message. She also got goosebumps. เราเล่าเรื่องก็บอกโอ้ยเรื่องนี้บอกว่าดีมากๆแล้วก็บอกว่าขนลุกกันหมดเลยค่ะทั้งคนเล่าเองแล้วก็ทั้งพี่ดีแอดมินของเราด้วย Yeah, that was very impressive. Yeah, the power of music. Yeah, that was maybe the most memorable moment I had. And then for the past 20 years, I was working as a director of Interculture, who is the world's largest promoter of international choir competitions and festivals. And there is, I think, Dee, you have one picture from an opening ceremony to show the magnitude of this World Choir Games that Interculture is doing. ค่ะประสบการณ์ที่น่าจดจำมากๆอีกอันนึงก็คือตอนที่ทำงานกับ Interculture ซึ่ง Interculture เนี่ยเป็นบริษัทที่จัดงานคอรัสเนี่ยใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็มีอยู่มาประมาณ30 ปีแล้วเขาก็เป็นทำงานอยู่ที่นี่ก็อันนี้ก็เป็นภาพพิธีเปิดของ World Choir Game ก็เอามาโชว์ให้เห็นว่าประมาณว่าแบบมันใหญ่ประมาณไหนค่ะ Yes go ahead please.Yeah, this is a picture from the opening ceremony in 2016 in the city of Sochi, Russia. You can see the people with the nation's flags. Might be around 65 nations participate in this event with around 20,000 participants. So that is the largest choral event that is.By the way, next year in July will happen in South Korea for the second time. So 2022 July will be the World Choir Games in Korea. ก็อันนี้ก็เป็นพิธีเปิด World Choir Game ในเมืองโซชีที่ประเทศรัสเซียตอนนั้น I think there was a Thai choir there too. I think it was Thai youth choir. Oh, yes.Yeah, we have several Thai choirs participating in all of our events. Yeah. ก็ World Choir Game นี่ก็เป็นงานคอรัสที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะก็อย่างที่ตะกี้เรียนให้ทราบว่ามันจะมีทุกๆ2 ปีแล้วงานที่โซชีเนี่ยก็จะมีไม่แน่ใจว่าวงอื่นมีไหมแต่ว่าที่แน่ๆคือมี Thai Youth Choir ก็มีอาจารย์อธิชัยตระกูลเดชก็เป็นคอนดักเตอร์อันนี้จะมีนักร้องอยู่ประมาณ 20,000 คนแล้วก็มีคนร่วมทั้งหมดประมาณ65 ประเทศด้วยกันก็จะเห็นจากธงที่อยู่ในพิธีเปิดนี่นะคะ One of our closest friends is
not done translating yet sorry ข้างหน้าจะเป็นปี2022ปีหน้านะคะก็จะอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะโอเค Sorry. One of our closest friends is Mr. Dr. Kittyporn, who not only served as a jury member, and yourself also, Judy, served as a jury member, and Mr. Kittyporn also participated with his choir in our event in Vietnam and in other places. So Thai experts of choral music and choirs are also, of course, involved in our activities. Yeah. ก็ในงาน World Choir Game จริงๆงานของ Interculture นี่ก็จะมีคนไทยที่ร่วมงานอยู่ก็มีคุณหมอกิติพรตันตะรุ่งโรจน์นะคะแล้วก็มีภาวสุทธิ์เองเนี่ยที่มีไปเป็นกรรมการตัดสินงานเหล่านี้อยู่บ้างแล้วก็แต่คุณหมอกิติพรก็มีเอาวงไปประกวดบ้างเหมือนกันก็คนไทยก็ไปร่วมมีส่วนทุกๆครั้งเหมือนกัน Yeah, and while doing all that, I have also before Interculture, I was working at the State Opera in Stuttgart, and I produced several CDs. There is one of them. You have a picture of Swan Lake. ก็นอกจาก Interculture นะคะก็อาจารย์ก็มีทำที่เป็น Opera House ที่สตุตการ์ดด้วยมีปกซีดีมา Yeah, that one with the Stuttgart State Orchestra, which is one of the two largest orchestras in Germany, which have 135 full professional musicians. And that was a production of a double CD with the ballet music of Tchaikovsky of the ballet Swan Lake, in German Schwanensee. You can read. Wow. That is one of my CD co-productions I did. อันนี้ก็อาจารย์ก็เป็นทำงานด้วยกันในโปรเจกต์อัดซีดีอันนี้ของทางสตุตการ์ดซึ่งอันนี้จะเป็นออร์เคสตราที่ใหญ่มากก็มีสมาชิกมีผู้เล่นเป็น130กว่าคนแล้วก็อันนี้ก็เป็นซีดีที่เป็นอัดกันขึ้นก็เป็นงานสปอตเลย์ของชายคอฟสกี้ค่ะเป็นบัลเล่เพลงประกอบบัลเล่ค่ะ Yeah, so you have so many years of experience in music management. Can you give us like a summary of how important the music business is to music? Yeah, if you look into the history of music business, it is obvious to see that there is more and more specialization coming into the world of music. As conductors of choirs, for instance, you are all in one. You are manager of the choir. You are organizer of the concert. You are conducting it. You are maybe psychologist for the singers. You are pedagogue for the music. You are everything in one, and many choir conductors feel themselves overloaded of work, and they would be very happy to only concentrate on their artistic field and be less involved with all this to be organized aside of it. โอเคก็ถามอาจารย์นะคะว่าแล้วอาจารย์คิดว่าเนื่องจากประสบการณ์หลาย10 ปีของอาจารย์เนี่ยอาจารย์คิดว่าเรื่องของการบริหารจัดการด้านดนตรีเนี่ยมีความสำคัญยังไงอาจารย์ก็บอกว่าในการทุกๆวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการทำงานในเชิงที่เป็นเชี่ยวชาญเฉพาะด้านมากขึ้นถ้าอย่างเช่นอย่างภาวะสูตรอย่างเงี้ยเป็นคอนดักเตอร์ขับร้องประสานเสียงคอนดักเตอร์คอรัสเนี่ยก็นอกจากจะต้องคอนดักวงแล้วเนี่ยยังจะต้องบริหารจัดการเรื่องเกี่ยวกับนักร้องเรื่องคอนเสิร์ตเรื่องอะไรเป็นทั้งครูเป็นทั้งนักจิตวิทยาของคนในวงอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่า
ถ้ามันก็จะดีกว่านี้ถ้าสมมติว่าคอนดักเตอร์เองเนี่ยสามารถดูแลในเรื่องของศิลปะอย่างเดียวเรื่องของการทำดนตรีอย่างเดียวแล้วก็จะมีผู้จัดการอีกคนหนึ่งมาช่วยดูแลให้ Hello, Jody. Are you with us? I think not in the video. Can you hear me? Okay. Yeah, now I can hear you. Yeah. Okay. Yeah. Internet connection tonight is kind of strange. Never happened before. Yeah. I'll have to figure out why. So actually, music managers is not a new profession. Only to call them like that is new. If you look into the classical period of music, who was the pop star at that time? It was Wolfgang Amadeus Mozart was the pop star of 1700 something. And who was his manager? Who was the music manager? It was his father, Leopold, who managed the son to play here and there. Only they didn't call him music manager. And once Mozart died in 1791, his wife Constanze make nice money with writing stories about her husband, and she also made money of music. So this is all a kind of music management, only it was not called as such. Right. อาจารย์ขยายความต่อนะคะว่าดนตรีการบริหารจัดการดนตรีเนี่ยจริงๆมันมีมานานแล้วมันไม่ใช่แค่เพิ่งมีเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เรียกชื่อมันแบบนี้ยกตัวอย่างเช่นอย่างโมซาร์ทแบบนี้ค่ะตั้งแต่ต้นศตวรรษที่18ก็โมซาร์ทไปเดินทางเล่นดนตรีแสดงคอนเสิร์ตอะไรตามที่ต่างๆก็ใครเป็นคนจัดการก็คือคุณพ่อของเขาเลโอโปลด์โมซาร์ทนั่นเองนะคะแล้วก็พอโมซาร์ทเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็ยังมีคนบริหารจัดการในเรื่องของการจะเขียนหนังสือหรือจะขายโน้ตต่ออะไรแบบนี้ก็คือภรรยาคอนสแตนเซอร์ภรรยาของโมซาร์ทนั่นเองก็คือมีเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของธุรกิจดนตรีเนี่ยอยู่ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วแต่เราไม่ได้เรียกชื่อมันว่าเป็นธุรกิจดนตรีเท่านั้นเอง Yes. And why is it important nowadays? Of course, in Central Europe, you have many ensembles of classical music. In Germany alone, there are 100 full professional orchestras and 80 opera houses that are playing on a regular basis. 80 opera houses and 100 full professional orchestras and many hundreds of amateur and orchestras. And they all need to be organized. ในเยอรมันนะคะมีวงที่เป็นวงอาชีพเลยเนี่ยมี100วงอาชีพอย่างเดียวนะคะ100วงแล้วก็มีopera house ที่เล่น opera เนี่ย80 opera house แล้วในจำนวนนี้ยังมีพวกวงที่เป็นวงสมัครเล่นวงชุมชนอะไรอีกต่างๆอีกหลายร้อยวงเพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องได้รับการบริหารจัดการเพราะว่าวงมันเยอะมากค่ะ Of course, the job opportunities in Southeast Asia are less as there are not so many classical ensembles like professional choirs or professional orchestras. But there are also other fields where managers are needed. Let me take the example in pop music, in entertainment music. One of the job opportunities is to make our own agency and to collect a few good bands and arrange concerts for them and make the contracts, deal with performing rights and collect the money for them and get a percentage for yourself. This is many of those existing, for instance, in the Philippines. If you look at the 5-star hotels all over Asia,
who is playing in the lobby in the evening. All those bands, they are Filipino, many of them, for instance, and they are all organized. They have an agency back home sending them from here to there. Those are all music managers who make the deals with the hotel chains and all these kinds of things. ก็ทั้งในอันนั้นคือทางยุโรปซึ่งจะมีเรื่องของกิจกรรมดนตรีคลาสสิกเยอะมากก็จะมีงานทางด้านคลาสสิกที่นู่นแต่ว่าทางฝั่งตะวันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยอาจจะไม่มีเรื่องของวงที่เป็นวงอาชีพมากนักก็จะเป็นออร์เคสตราหรือจะเป็นคอรัสหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าสิ่งช่องทางอื่นๆสำหรับการบริหารจัดการด้านดนตรีธุรกิจดนตรีเนี่ยที่จะไปได้ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการในสายป๊อปในสายเอนเตอร์เทนเมนต์ก็อาจจะตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วก็อาจจะรวบรวมวงที่เป็นวงดีๆขึ้นมาแล้วก็หาโอกาสจัดคอนเสิร์ตหรือว่าขายแผ่นอะไรแบบนี้ขายเพลงก็ถ้าอย่างมันก็คือเป็นช่องทางที่ทำได้แล้วก็ถ้าอย่างดูตามพวกโรงแรม5 ดาวอะไรต่างๆก็เราจะเห็นว่านักดนตรีส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศฟิลิปปินส์นะคะซึ่งอันนี้เกิดขึ้นได้ยังไงเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าเขามีเอเจนซี่อยู่ที่ฟิลิปปินส์แล้วก็เป็นคนคอยจัดหานักร้องนักดนตรีพวกนี้แล้วก็เป็นคนติดต่อกันกับทางโรงแรมต่างๆแล้วก็ส่งนักดนตรีพวกนี้ไปเล่นแล้วก็มีการแบบว่าคิดเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ซึ่งก็เป็นทางที่จะทำได้ค่ะDee, maybe we can. This is a good moment to switch to the PowerPoint, little PowerPoint that I have prepared. Yeah. ก็อันนี้ก็จะโชว์ PowerPoint นิดนึงนะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับการบริหารจัดการดนตรีค่ะ Yes, please go ahead. To show a bit the content of what is it what you study if you study music management. What are the key points? So let me start with some basic. We have music and management. The term is 2 words: is music and management, and it looks like how can this go together? Because on one hand you have a creative development, on the other hand you have a pure business activity. So and that comes together in music management, and we will come to a point to show which personality you might have if you get into that. Okay. You want to translate? ในเรื่องของดนตรีการบริหารธุรกิจดนตรีเนี่ยมันก็คือมีเนื้อหาใน2 ส่วนถ้าเราจะเรียนในทางด้านนี้นะคะซึ่งเนื้อหา2 ส่วนนี้ก็คือว่าส่วนนึงก็คือเป็นเรื่องของดนตรีที่เราจะต้องรู้จักกับดนตรีในลักษณะของเป็นความคิดเริ่มสร้างสรรค์ด้านดนตรีแล้วก็ในเวลาเดียวกันเราก็จะต้องรู้เรื่องของธุรกิจด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเรียนธุรกิจดนตรีเนี่ยก็คือศึกษาทั้ง2 ส่วนแล้วดูว่า2 ส่วนนี้จะมาทำงานด้วยกันได้อย่างไร So we are learning history of music management. As I mentioned before, one example, when Leopold Mozart, there is much more to say about the history of music management, and it is actually a long time existing. What you also need, if you want to become a music manager, is a general music background. Let me explain it like if you want to sell a car as a professional, you should not only know about the color of the car and have nice seats and have a nice screen. You should also know how the motor works, because you should see things which you should know things which are not to see on the first view. And if you want to sell music, you should know what you are talking about, not only that you are being accepted serious from the professional world, but also to show that you have a deep knowledge about it.
So it's not only I want to make business. And at last not least, why should you have a music background? To make you sensitive, you learn what is a good music and what is I call acoustic pollution. That's a little harsh. โอเคนี่ก็คือว่าเวลาเรียนเนี่ยก็จะต้องรู้จักประวัติศาสตร์ของการบริหารดนตรีด้วยซึ่งตะกี้ที่เล่าให้ฟังตัวอย่างก็อย่างเช่นเรื่องของคุณพ่อบิดาของเลีโอโปโมบิดาของ Wolfgang Amadeus Mozart คือเลีโอโปโมซาร์ทนะคะก็ที่เล่าให้ฟังแล้วก็นอกจากในเรื่องของประวัติศาสตร์ความเป็นมาภูมิหลังของการบริหารจัดการด้านดนตรีเนี่ยก็จะต้องรู้เรื่องของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับดนตรีด้วยถามว่าทำไมก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติจะขายรถเนี่ยก็จะต้องรู้เกี่ยวกับรถนอกจากว่ารู้มากยิ่งกว่าเรื่องของแบบสีอะไรเบาะเป็นหนังหรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่คนจะต้องรู้ว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงอะไรพวกนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเวลาที่เราจะขายของเราก็จะต้องรู้แล้วก็จะต้องรู้จักของที่ขายใช่ป่ะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็นอกจากเรื่องนี้แล้วเราจะการรู้จักดนตรีเนี่ยจะช่วยให้เราพัฒนาในเรื่องของรสนิยมด้วยเราจะได้รู้ได้ว่าเราจะได้บอกได้ว่าอะไรคือดนตรีที่ดีแล้วก็อะไรที่ดนตรีที่ไม่สู้จะดี Next I would underline is you should have a personality not too introvertive. You should be more extrovertive. You should be a bit talkative. You should communicate. Talkative like Miss Jody and I are people who like to communicate, to deal with people. And I was calling that the driver's seat. You should enjoy to sit in the driver's seat, not just sit behind others to drive. You should take the leading role in a team in order, for instance, to allow the artist to present its music without dealing with those other things like how much is he earning and did I already pay taxes on my income and all these kinds of things. So your personal attitude should be communicative and open. ก็ถ้าจะมาสายนี้นะคะก็แนะนำว่าในเรื่องของบุคลิกภาพเนี่ยน่าจะเป็นคนที่กล้าพูดกล้าคุยกล้าแสดงออกถ้าสมมุติว่าเป็นพวกที่แบบไม่อยากคุยกับใครอะไรแบบนี้เก็บเนื้อเก็บตัวอะไรเงี้ยก็อาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าควรจะต้องเป็นคนที่แบบสื่อสารได้แล้วก็กล้าคุยกล้ามีความเป็นกลางพอสมควรที่จะไม่แบบรับคนอื่นอะไรแบบนี้ประมาณนี้ Yeah, and you should, if you work with other nations, if you work with other people, always be aware that there are cultural differences. This is what I experience around the globe. Wherever you go, people think different, they feel different, and you should develop sensitivity on how can I reach my goals with my partner's method. So it would be impossible for me as a German to come to Thailand and to think I could make a project as I would do it as a German. I have to learn about the Thai mentality and other countries' mentality to deal with the people and to deal with the special circumstances and special traditions and cultures. ก็อันนี้สำคัญมากนะคะคือถ้าจะต้องติดต่อประสานงานกับคนต่างชาติเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือว่าจะต้องเข้าใจในเรื่องของความแตกต่างทางวัฒนธรรมแล้วก็ต้องปรับตัวได้แล้วก็วิธีคิดก็คือว่าเราจะสามารถทำงานของเราให้สำเร็จได้ไงโดยวิธีคิดแบบที่แบบของอีกชาติหนึ่งยกตัวอย่างเช่นถ้าอย่างอาจารย์เป็นคนเยอรมันอาจารย์จะมาท
ทำงานทำโปรเจกต์ด้วยกันกับที่เมืองไทยแบบนี้ค่ะอาจารย์จะไม่สามารถเอาวิธีการแบบเยอรมันเอามาโปะลงมาในงานโปรเจกต์ของประเทศไทยได้แต่อาจารย์จะต้องพยายามคิดแบบคนไทยแล้วก็พยายามทำงานในรูปแบบของคนไทยให้ได้มันถึงจะประสบความสำเร็จค่ะ yes maybe we can go to the next file. Yes. So what are music managers doing? They work in theater, they are concert promoters, they work for record labels, for instance, they work on radio and TV. And on the other side, you have artists, managers, and agents. So we have people who bring music and we have people who buy music. So the theaters, concert promoters, record labels, and radios, they invite musicians, while the artists, managers, and agents bring them. So on both sides, you need skills as manager of music. ก็อันนี้ในเรื่องของว่าจะต้องทำงานลักษณะไหนบ้างมันก็มีเรื่องของ2กลุ่มก็คือกลุ่มนึงคือเป็นกลุ่มที่จะเป็นคนที่เชิญนักดนตรีมาเล่นอะไรแบบนี้แล้วก็อีกกลุ่มนึงก็คือเป็นกลุ่มที่เอานักดนตรีเนี่ยไปขายมันก็คือจะเป็นถ้ากลุ่มแรกที่เอานักดนตรีมาเล่นก็จะเป็นพวกแบบโรงละครพวกคอนเสิร์ตพวกบริษัทแผ่นเสียงอะไรพวกนี้สถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์แล้วก็จะมีพวกคนที่แบบพยายามขายนักดนตรีก็คือเรื่องของเนี่ยค่ะพวกตัวแทนพวกผู้จัดการแล้วก็ตัวศิลปินเองที่พยายามจะขายของ And there are many changes now in this world since the beginning of the digital age. That means we are not selling records anymore. We are not buying CDs. My daughter is not buying any CDs anymore. It is changing. The society is changing. We don't want to own music in form of a CD collection. We have Spotify and others. We pay a monthly contribution to get access to all the music you want to hear without owning it in the cabinet back home. So and the digital age also with the social media, with YouTube and all these kinds of things has changed also the music world, and we have to learn about that to correctly deal with all this media. ก็ในสมัยนี้ที่มันมีเรื่องของโลกยุคดิจิตอลขึ้นมานะคะเรื่องของดนตรีเนี่ยคนก็ไม่ได้ซื้อแผ่นเป็นแผ่นอะไรเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็จะมีเรื่องของสื่อที่ลักษณะรูปแบบของสื่อที่เปลี่ยนไปเช่นเป็นเรื่องของ Spotify เป็นอะไรที่เป็นลักษณะของสื่อดนตรีออนไลน์อะไรพวกนี้ขึ้นมาแทนก็เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นค่ะ Yeah. So we have also to learn the different styles of music education professions that are existing in the certain country. It is different all over the world. We in Germany we have so many different types of education for music profession. Which is totally different to what we have, for instance, at our universities in the Philippines. And finally, what is also, we have to learn the foundations of performing rights. That is also different from country to country. And that is, for instance, my problem teaching music management in the Philippines is that I may know about the performing rights of Germany, but I don't know of the Philippines. So my Filipino students are not too much interested on the performing rights in Germany. So I don't feel, for instance, good qualified for that. That is why I have
a guest speaker, a lawyer, talking about that certain topic, performance rights in the Philippines, because I'm not qualified for that certain thing. What I want to say, it's different in all countries, and we have to know that and maybe find out the differences. ซึ่งก็นอกจากสิ่งที่เล่ามาทั้งหมดแล้วก็สิ่งที่ควรจะต้องเรียนก็คือเรียนเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดต่างๆที่อยู่บนไอที่โชว์อยู่เนี่ยนะคะก็แล้วก็มีเรื่องของที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์ดนตรีด้วยซึ่งลิขสิทธิ์ดนตรีเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศซึ่งอย่างทางอาจารย์เนี่ยก็เป็นเยอรมันก็จะรู้ทางลิขสิทธิ์ดนตรีของทางเยอรมันแต่ว่าพอมาสอนที่ฟิลิปปินส์แล้วเนี่ยก็เด็กๆที่ฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้อยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับทางเยอรมันเพราะไม่ได้ใช้ก็เพราะฉะนั้นก็จะต้องหามีทนายความมีคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับสิทธิ์copyright อะไรพวกนี้ลิขสิทธิ์ทางดนตรีพวกนี้ที่ใช้ในประเทศฟิลิปปินส์เองซึ่งมันก็จะแตกต่างไปจากที่อื่นๆเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำที่ไหนก็ต้องเข้าใจในเรื่องของกฎหมายของแต่ละประเทศ so about performance rights there's according to how I understand it is you have like international law that's like in the middle and then how you practice or how you implement these laws different from country to country. Is that correct? That is the point. That is how I see it. Yeah. ซึ่งมันกฎหมายลิขสิทธิ์มันเป็นแบบกฎหมายระหว่างประเทศอยู่เป็นตรงกลางอยู่อันนึงแล้วซึ่งแต่ละประเทศก็จะตีความแล้วก็มีวิธีการนำไปใช้เหมือนกันSo you are teaching at Liceo de Cagayan University, the conservatory. Yes. So, can you tell us a little bit about that program? Yes. We have established a 4 years course, of bachelor course of music management that is teaching all those necessary things which I have a few been able to present, a few others. The time might be too short. Yes. And the good thing is two good things. One is this is online, and as I understand, it will also stay an online opportunity to study music management after the pandemic. And second, we are thinking of establishing a 2 years diploma course also, which would be also an online course. So that would open the possibilities from people actually all over the world, but also from neighboring countries such as Thailand to study with our university, with me and other colleagues. By the way, the Liceo Conservatory of Music, Theatre and Dance has several international experts involved in this program, which are contributing also to music management. It's not only me, and we are invited everyone who is. You should be able to speak some English because all the program is in English. But if so, it's not necessary to fly there. You don't need to book flights and student room and maybe visa matters, and so Thailand need visa for the Philippines after a certain period of stay, diba? And that is not necessary when you can study at home. Speak a bit English, have a good internet connection, and then you can study with us. Yeah, not like my internet connection tonight.
เอ่อก็ถามอาจารย์เกี่ยวกับสิ่งที่อาจารย์สอนที่ Liceo Conservatory of Music Theater and Dance ที่อยู่ที่ Liceo de Cagayan University ที่ฟิลิปปินส์นะคะว่าเป็นยังไงบ้างอาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่าจะเป็นหลักสูตร4 ปีซึ่งช่วงนี้เนี่ยเรียนเป็นออนไลน์แล้วก็มีการพูดคุยว่าอาจจะเป็นลักษณะของออนไลน์อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็นอกจากนี้คือที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นหลักสูตรที่4 ปีจะเป็นหลักสูตรปริญญาตรีแล้วก็กำลังทำเป็นหลักสูตรคล้ายๆประกาศนียบัตรเป็น2 ปีซึ่งหลักสูตรนี้ก็สามารถจะเรียนออนไลน์ได้เลยซึ่งเราอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยถ้าเราสนใจก็เราก็สามารถเรียนได้เพราะว่าถ้าไปเรียนที่ฟิลิปปินส์เองมันก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่าหอค่าอะไรตอนนี้อะไรวีซ่าแต่ว่าอันนี้คือสามารถเรียนออนไลน์ได้เลยก็คือจะต้องเข้าใจภาษาอังกฤษแล้วก็สามารถเรียนอยู่จากที่เมืองไทยได้เลยมีภาษาอังกฤษแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตคอนเนคชั่นดีๆนะคะไม่เอาแบบเอาสุดขึ้น Yeah, I think my video keeps getting frozen. Not sure why. Yeah. But I was told that the audio is okay. Yeah. Sorry. What is special with our bachelor studies in Liceo is that we are focusing on a broad basic music education. If you study musicology, if you study music teacher, you will study of intensive music history, ear education, tonality, and all these kind of things. You will study also if you study music management, because it's not only a course music business, which is a selection of only the business part of it. Music management is a music study with a focus on management, and therefore this will qualify you and enable you to find the musicians you want to work with, to distinguish between good and bad. As my professor used to say, the composers, they have no lawyers fighting for them. We as a musicologist, we as professional musicians, we must protect the composers, and we must be able to distinguish between good and bad music, as Leonard Bernstein used to say. Yes, of course. สิ่งที่เรียนในหลักสูตร4 ปีหลักสูตรปริญญาตรีไม่ใช่เรียนแค่ Music Business อย่างเดียวนะคะในส่วนของ Music Business เนี่ยก็จะมีอาจารย์อื่นๆด้วยสอนด้วยอาจารย์เป็นหนึ่งในกลุ่มอาจารย์เหล่านั้นแต่ว่าสิ่งที่จะเรียนก็คือเรียนเนื่องจากมันเป็นลักษณะของ Conservatory เพราะฉะนั้นจะได้เรียนเกี่ยวกับเนื้อหาดนตรีที่เข้มข้นเหมือนกันแล้วก็แต่ว่าโฟกัสของหลักสูตรก็จะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการด้านดนตรีแต่ว่าอย่างที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนช่วงที่ผ่านมาแล้วว่าการเรียนรู้เกี่ยวกับดนตรีเนี่ยแล้วเวลาที่ไปทำในเรื่องของ Music Business สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือว่าเราจะรู้ว่าดนตรีที่ดีคืออะไรและดนตรีที่ไม่ดีคืออะไรจะได้รับการพัฒนาความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับดนตรีประวัติศาสตร์ดนตรีอะไรต่างๆแล้วก็จะสามารถบอกได้ซึ่งสำคัญมากๆก็คือว่าจะต้องจำแนกได้ว่าอันนี้คือดนตรีคุณภาพนะหรือว่าอันนี้เป็นดนตรีที่ยังต้องปรับปรุงอยู่นะซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากซึ่งในโปรแกรมของอาจารย์ก็สอนอย่างที่เรียนให้ทราบว่าก็เน้นในเรื่องของดนตรีด้วยแล้วก็มีโฟกัสในเรื่องของการบริหารจัดการดนตรี2 อย่างขนาดกันค่ะ So I would like to encourage everyone who is interested in this course, in this program, just contact me or contact our university conservatory, and we would be happy to assist and to get new students in this new field. To say there is another course in Southeast Asia called Music Management that is in Singapore. So there are only 2 such courses in all Southeast Asia, but let me say the Singaporean is way more expensive. Way more expensive and not that international than us. So
where you go is Cagayan de Oro, Philippines. ก็ที่ฟิลิปปินส์นี่ก็มีแล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะมีที่สิงคโปร์นะคะก็สิงคโปร์ก็วงเล็บไว้ว่าแพงมากเลยก็ถ้าจะไปเรียนที่ฟิลิปปินส์ก็ติดต่ออาจารย์ได้นะคะ I think in Thailand we have some programs but it's not called maybe, music management. It's I think maybe music business course as a part of music education or something like that. I think at Silapakon University they have music business, but I'm not sure if it's master's program or yeah. I'll have to find out about that, and I'll let you know. Yeah, let me know. ใช่เพราะว่าที่ศิลปากรเนี่ยมีสอนอันนี้เป็นลักษณะของปริญญาโทแน่ๆแต่ว่าระดับปริญญาตรีเนี่ยยังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปค้นหาข้อมูลนิดนึงสำหรับท่านที่สนใจเว็บไซต์โรงเรียนหายไปแล้วโอเคนี่นะคะก็ถ้าสนใจก็อันนี้ก็คือ liceo.edu.ph ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่อาจารย์ Thomas Schüle สอนอยู่นะคะก็ถ้าสนใจก็ไปดูรายละเอียดได้ก็อย่างที่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือมีอาจารย์ที่แบบมีประสบการณ์มาแบบ30 กว่าปีในเรื่องของ music business เนี่ยช่วยดูแลอยู่แล้วก็มีเรื่องของภาษาอังกฤษก็ถ้าสนใจก็ติดต่อไปได้เลยนะคะ Well thank you so much for your time and for your contribution and letting us know. It was a pleasure, Jody. It was a pleasure. Hopefully, because I think this is a very important area of music because we can't do everything ourselves. You know, the musicians need someone who can really see the big picture and know all the laws and the management side of things, just so we can focus, like you said, we can focus on the artistic side. Yeah. And this is really so that's the purpose of asking you to be on this show, just so you can give us some idea of the task, the responsibility and the personality of the person, the right music manager, and Yes, I hope I was able to show a bit of what is ongoing. Of course, there is many more to say, but time is short. Yes. So I invite everyone to please contact me, send me an email or contact me in Facebook. I will answer all your questions. Well, thank you so much. ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์ Thomas. Thank you. I'll see you later. ก็อย่างที่เมื่อสักครู่นี้พูดไปว่าที่พูดกับอาจารย์ว่าวัตถุประสงค์ของการให้ท็อปิกของวันนี้นะคะก็คืออยากจะให้เห็นความสำคัญของเรื่องของการบริหารจัดการด้านดนตรีเพราะว่านักดนตรีเองอย่างตัวเองเป็นคอนดักเตอร์เนี่ยก็จะต้องมีผู้จัดการคือคุณศิรวุฒิเนี่ยคอยจัดการทุกสิ่งอย่างเพราะว่าเราในฐานะนักดนตรีเองเนี่ยเรามองเรื่องของดนตรีเองเราก็เป็นความรับผิดชอบที่เยอะแล้วก็จะต้องมีคนที่จะช่วยดูในเรื่องของการบริหารจัดการซึ่งบางทีเราเป็นนักดนตรีเราก็มองอะไรไม่รอบก็ผู้จัดการก็จะช่วยเราได้ก็คนที่ถ้าสนใจในเรื่องของ music business แล้วก็บริหารจัดการอะไรต่างๆด้านดนตรีก็ลองดูว่าในเมืองไทยมีที่ไหนสอนบ้างนะคะแล้วก็ถ้ายังไงถ้าสนใจจะไปฟิลิปปินส์ก็ตามเว็บไซต์ที่ให้ไว้ก่อนหน้านี้แต่ก็ลองดูที่ว่าเมืองไทยทำอะไรกันด้วยก็โอเคค่ะขอบคุณที่ติดตามกันนะคะก็วันนี้รู้สึกว่าจะมีชนกับงานใหญ่บนทีวีนิดนึงก็อาจจะคนดูน้อยนิดนึงแต่ว่าถ้ากลับมาดูยังไงแล้วก็ถ้ามีคำถามก็ใส่ไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะก็พบกันครั้งหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ